I fîs dai profetis i diserin a Eliseo: Cjale che il lûc là che o vivìn dongje di te al è masse stret par nô. Anìn fin tal Jordan, o cjolarìn une tae par om e si fasarìn un sotet là jù. Ur rispuindè: Lait. Dissal un: Indegniti di compagnâ i tei fameis. Lui al rispuindè: O vignarai. E al partì cun lôr. Rivâts tal Jordan, a taiarin il legnam. Ma biel che un di lôr al tirave jù la sô tae, la lame di fiar i sbrissà ta la aghe e al berlà: Joi, paron, e ancjemò me vevin prestade. Ma l'om di Diu i domandà: Là ese colade? E chel altri i mostrà il lûc. Alore al taià un len, lu butà ta chel lûc e al fasè vignî il fiar parsore vie. Al disè: Cjapilu sù. E l'om al slungjà la man e lu cjapà. Il re di Aram al jere in vuere cun Israel. Al fasè consei cun siei graduâts e al disè: O larês jù cuintri di chel lûc. Ma Eliseo al mandà a dî al re di Israel: Tenti vuardât di chel lûc, parcè che i arameos e vegnin jù. E il re di Israel al mandà oms là che i veve dit Eliseo. Lui al visave, e il re si tignive vuardât, e chest no dome un viaç o doi. Il cûr dal re di Aram al restà un grum mâl par cheste cuistion. Al clamà a cunvigne i siei uficiâi e ur domandà: No savaressis dîmi cui che al è che mi tradìs daprûf dal re di Israel? Un graduât i rispuindè: La fe no, siôr re, al è Eliseo, il profete di Israel, che i conte al re dut ce che tu disis, parfin te cjamare là che tu duarmis. Al disè: Lait, viodêt là che al è, e jo o mandarai a brincâlu. I rispuinderin: Viôt che al è a Dotan. Alore il re al mandà là jù cjavai, cjars e une buine sdrume di soldâts, che a rivarin vie pe gnot e a cerclarin la citât. Tal indoman, Eliseo al jevà denant dì e al jessì. E ve une tope che cerclave la citât cun cjavai e cjars. I disè il so famei: Puars mai nô, paron, ce vino di metisi a fâ cumò? Eliseo al preà cussì: Signôr, indegniti di vierzi i voi, che al viodi. E il Signôr i viergè i voi al famei, e chel al viodè. La mont e jere fodrade di cjavai e di cjars di fûcs tor ator di Eliseo. Cuant che i arameos a stavin rivant daprûf di lui, Eliseo al preà il Signôr cussì: Indegniti di inceâ dute cheste int. E il Signôr ju inceà, seont la peraule di Eliseo. Alore Eliseo ur disè: No je cheste la strade, e nancje la citât no je cheste. Vignît daûr mi, e us menarai dal om che o cirîs. Invezit ju menà a Samarie. Cuant che e jentrarin a Samarie, Eliseo al disè: Signôr, vierzi i voi a di cheste int, che a viodin. Il Signôr ur viergè i voi e a vioderin. Ve che a jerin propit tal mieç di Samarie. Il re di Israel, viodintju, i disè a Eliseo: Parignò, vino di copâju? Ma chel altri i rispuindè: No sta copâju. Chei che la tô spade e il to arc ju àn cjapâts presonîrs, ju copistu? Dàur pan e aghe, che a mangjin e a bevin e che si inledin dal lôr paron. Il re ur preparà un grant gustâ, Mangjât e bevût che a verin, ju saludà e si indelarin dal lôr paron. Lis bandis dai arameos no meterin altri pît plui su la tiere di Israel. Dopo di chescj fats, Ben-Adad, re di Aram, al clamà dongje ducj i siei soldâts e si presentà denant di Samarie par sidiâle. E capità une miserie di fâ spavent a Samarie, e il sidiament al jere tant trement che un cjâf di mus al valeve 80 siclos d'arint, e un cuart di cap di civulis salvadiis 5 siclos d'arint. Biel che il re al passave su lis muris, une femine i berlà: «Salvinus, re gno paron!» I rispuindè: «Se no ti salve il Signôr, cemût podaressio salvâti jo mo? Salacor mediant dal prodot de arie o dal turcli.» Po il re al continuà: «Ce âstu?» I rispuindè: «Cheste femine mi à dit: Dami to fi che lu mangjìn vuê, doman o mangjarìn gno fi. O vin fat cuei gno fi, lu vin mangjât, e tal indoman i à dit: Dami to fi che lu mangjìn. Ma jê e à platât so fi.» Cuant che il re al sintì lis peraulis di cheste femine, si sbregà i vistîts. Il re al passave su lis muris e il popul al viodè che sot vie al veve tor de vite il sac. Al disè: «Che Diu mi mandi chest mâl e ancje di piês, se il cjâf di Eliseo, fi di Safat, i reste ancjemò su lis spalis.» Eliseo al jere sentât in cjase e i anzians a jerin sentâts cun lui, e il re al mandà denant un mes. Ma prime che al rivàs, Eliseo ur disè ai anzians: «Vêso viodût che chel fi di sassin al à dât ordin che mi si cjonci il cjâf? Stait atents. Cuant che al rivarà il mes, sierait la puarte e pocailu indaûr cu la puarte. O podês dome crodi se il rumôr des stalpadis dal so paron no son subit daûr di lui.» Al stave ancjemò fevelant che il re al rivà li di lui e al disè: «Dute la disgracie e ven dal Signôr. Parcè mo varessio di vê fede tal Signôr?